From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you, there are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life I need to know. Send me to the rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, what will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul? The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life that needs to know. Send me to the rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision.
kamay na sungguh-sungguh lote na matakan ni kuah. Haleluya. Kalau lewo na kalondar garaba na matakan ni kuah. Na tuwi ni betu na turang ni beturang. Kira-kira na matangam na tuda kena matakan ni singa binakan dende ni kuah. Una matangay kunduri tikin ang gori labet na manangana day chisu na matakan ni singa binakan dende ni kuah. Haleluya. Kati ko na nanabasa. Au na pata ka kinaul ni bono sa tata ki may kina. Nanongoy buri-buri na matakan ni kuah. Haleluya. O kuha na buri-buri ni bula na buri-buri ni bika binaka. Na tuwi ni bay tuwi. Turaki memelabiti kemudian na matakan ni singa binakan dende ni kuah. Nakalaw dere. Monilabeti monirokobi. Iyo turanga. Senga talento ito tumataki kemuni. Iyo dere. Haleluya. Langat yung nga na sergo. Lululuwa makimandangay na matakan ni singa binakan dende ni kuah. Haleluya.
na kalau tetere na kalau ni malu manila veti na kalau iyo turanga Jisu langit di rokawi talei tetere uasibi today langi-langi katotoka na namun diserau kay mami duba karokowi ke muni hiyo langiti kowi kale iyo tetere iyo turanga langi-langi Jisu manila beti na kalau yang sina iyo turanga ke mami tuba iyo langiti rokobi iyo turanga Jisu que me meloveti que morir Io kalau gaga Io senga Muni boca demu Jisu Talevi Jehovah Elohim Tunai tunga Jehovah Tunai kalau gaga Muni boca demu kalau debere Talevi Jehovah Jisu tunga Jehovah Io today sesema ni beisa Io non kau Io sema Io turanga kamana Io nayada de tere rokovi Jisu kalau eadona bulan di kadibi nayada sesema ni besa nona kau Io turanga Jisu nayada de tere rokovi dokai eada ni noda kalau eada nambulan di kadibi nayada muni talei bevere nayada muni dokai Jisu taman keima iyo turanga Jesus iyo Jisu Dalei
ni sakalong na blang tamay hemali me adolok milewa tekibuna papinia alipakena omeka Turang ni mami ser masuk ikem ni na kabini singa ni kuya matang ni singa ni kuah. Kem ni nak kalau gangga nak kalau kau kawa. Kem ni nak kalau nyati kebu batek kem ni nga. Kem ni nak kalau nimbula mai leu, nimbula tiok endai, nimbula tiok mega mana bata tau tike bulu. Kem nak kalau ni tamata kem tiok koso, kem daba koso nak kalau. Kem ni lagu mai turang na matang ni singa ni kuah. Miki mai baka bina ataka na kalau nomu ni binaka. Oh turanga bina baleu na nomu ni binaka. Kini mamimbula na kalau. Turanga kaya turanga o tebi te ke undul na meki mai me ame ngani ba binaka be kem ni turanga singa ni kuah. Binaka sar baleu turanga nomu ni marat ke ni mamimbula. Dorang ni sokalo na kalau sa kota ke nomu ni tuku. Membrat ni mamimbula na kalau me kim rani kim pulidi kim wa kau ataki na kalau. Ena bukutura ni bingarabi ena muni matentu nganga ni masu kim sa masu na klona senga na tali ngai chisu karisito ni turang bina ka saya da meni mambulandina ndondonga eme inda torna dambe ena matang ni singa ni kuah president da tiko ena na siara na klo au tu ni ko mo kinda bai kinda ke sara enda tiko ni kuah main zone 2 kena zone WhatsApp ko vitu na sosolo tu mai tobata ni sambula bina ka main tapi akin dapat kita lang aira semati ko mai en Facebook na besa burubura bina sarwale buna no semati ko mai sa nanda masu ni kuah ni na bosu ni klo en ronda ni kuah mesana rauti kenda binaka en singa ni kuah dumantan waso le bana klo dapat so tamandangan da bulati kon dapat so tamandangan singa ni kuah da singa ni kila nabi kana to singa ni mataka ni kuah o se kila ni kuah se nomu ni mataka sa singa ni nonda amen kono tiko ni kuah da krebil tamandangan da kakamburaki me kamuri kon da mai tuku ni bingarabe na madha mengo ni sambula binaka na tuku mekali waki membalata na nonda bengaravi ena loma ni mada ongo na singa moniti enta sabe waka ongeti menda sema wata ena nonda lolo kena masu waka isongolotu ena buki lulu ena vitu na kaloko ena ya kavi na nonda sota waka sel ena nonda vi wasi ni koro ongo membalata tiko ngana nonda tumberi wakayalo ena loma ni madawa enta sakirei menda waka utamai na nonda online cell report ena ve madawa ongo ena ve buke ena kena dikebi tiko na nonda tumbu waka isongolotu ken dua na nomni waka tataro membalata en dua na cell fellowship gai reida en dua ve ira naital tala senga se value taki ena nonda valni lotu ena singa waka rawai mana ono kina vitu na kaloko ena mataka leilai ena waka dori tiko kina na nonda masu waka isongolotu ena nonda valni lotu wasini koro ena venga rabi tiko ena singa waka rawai mayongo wasini koro namba tinika 2 tinika 2 tinika 3 kena tinika wa ongo embaleta tiko ngana nonda waka rau ena lotu ena singa tambu ena madha mai ongo na nonda ngauna ni lotu na lotu waka babalangi ena walu na kaloko ena mataka na nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko talanga ena mataka ena Harvest Plaza na lotu waka viti ena bima manitini kena lotu nonda na tampangone ena 5 na kaloko ena kavi me nonda bata na kalongata kena ganga ena madhawa enda sabaka na mata ni kina ongo Oda wa buno tiko balai nga wase tikina ni na weekend go singai bakandua metol na conference and nonda solo de bese burubura merto ba dorchu kana duanga na weekend amen at the clan chumen island tal ngase kerto na machere and abuku ni conference my island ba dorchu mai Wellington
E tiku talanga mai Vanuatu o taltala atha patikiran din taltala e na buku ni conference ne padore tiku mai na songolo mai Vanuatu. E tiku talanga mai Solomon o taltala mana Samode pateke Reverend Ezekiel ke taltala Celia o me arto lengkaraba tiku na conference i Solomoni. Amen. Era tiku talanga ranonda youth mai Vanuatu tiku talanga na youth mai Solomoni da wa me bina kataka na ni watu ko ana tos sarambo le mai na takataka sa sangalangan ni la ko taltalangasi me le bisiko sa anda bibu ke talcunga na taltala bibu ke era taltalangasi e na buku ni non rabisiko ndakilani ni ra conference ko mai Papua New Guinea ra la ko tikino na taltalangasi viti me ra la ko tiko me ra lai tiko na non regional conference arto ala ko taltala manasa kolibuso o taltala ulea sina tuke matake taltala vili malumu e na dholo ke Papua New Guinea arto le daka conference kia la ko taltala ngase mai lomai viti o taltala sekusa mai lase kena vital taltala ngase le vingarai bena regional conference abadori chiko mai lei te kilani satungale sungamingo taltala naka kirto taltala inoke o taltala leitia leona Vanua e mai arto ala kona conference kokopo rongoda ni matene ngone merto na bulo kina babalang o taltala inoke wateke i taltala leitia leona Vanua rongo bina kan ro bunau kena balembale rawa emeni e yang ana la kobaya sarane le lakina na opportunity mero bunau da bakabina takana kelo ena singane kuang. Quando avevano attaccato na non da mai songo ni chini kuwa da avevano attaccato ni non bina ka bekenda sa rambo ile tunda daka sanda tibu menda merda vibu ke ani na taltala vibu ke taltala ngase na buku ni kenangaraviti con na non conference na vi songolo ni CMF na vese borobora di sembra da torno da soli na ndo mandangana non ku bakasa malagaleka no sia bekenda ni kuwa sei kwa na vole marika wasie walu tikine tolso bulu kalima e kota kaitso ko chisu tolso lima ke tolso bulu kaono e watongo na kaitso kuno chisu yo kokoe andua sa via marroya na nonambula e na bakaelia yo kokoe andua sa bakaelia na nonambula e na buku ke na tuku binaka e na marroya. Amen. Sakai bangkau contoh sebelum kau no, nadava na kena yang abu na tamata merawati buru-buru todoko, kabakal dia wale kina na londa. Duman de bae meni. Leda na mai lo malangi, e ia bimbi dondo mai lo malang na al tamata. Duman de bae meni. E kaitu kena di baltambu, e marro lo malangi todoko lindo na yalo, e lesua. Kena bale iau namban dua. Mai lo malangi na al ni tamata kembala kende buru-buru ngo kende bini chona nda iau lo malangi menta taka tikna ne kena bali sine alo trubo ko ndam sam mo taka tikna kena bali sine alo ele muna taka nda kawa ko tru chikino chisungo na dava na kena yanga tumo de sam dava na kena yanga wana tamata merawati buru-buru todoko kabakai lia na lona kena balembale sakambi beta na soli nda bador tuo go yang atiko emeni bata na soli go o sa visa utakatukina ronga na nomu yau me kena isa utiko na al ni tamata kena balembale ni sa mate la kalo malangi sa kotenu account na yalo o sa bakasukai rawa na buku nom soli duma na ba so soli nda kabichisu Gona kai kile me lo malangi, gona kai anga me lo malangi. Sai kwa na nonda soli, warongo menda na soli. Muta sara na soli, soli na mikatini, soli na manral, soli na no muitei. Mbalatango e na kila iki ona lai tauda me lo malangi. Na kena isau, emeni? Da sa masu turang kem sa badam borbe kem ni na singa ni kuang.
Nemi suli na kalo bi kakere sar turang kim sa suleni be kim ni kim kilana kalo ni na lebangan tai kena balu siti ko na alo ni tamata na kalo bina wale turanga na isau turang ni alo tamata enam bini na kalo na nema mbul kim sa den lo malang kim na raida na bina kan ngarai kim ni sabatu sei chu na ganga na mbul bina na singa ni ko kim ami sa masuti ko na kalo ena baka bina ka be kim ni masu na dai Jesu Kristo nem turang bina ka sa da men vão bulandina doandona. Ao querer tornar Dr. Soli, mas tornar lá cá em Chile, sarra Soli binaka, querer manter men doanda série be kenda ena matakan sini kuah. Sao. Betul mantan dam yang singa ni kuah. Mantan tahu bunau ni kuah. Au bekas samatakan na tin kadiwa na ronon dulu kadiwa. Au tiko nunggu bol ala kamain dona dorbo. Ngasi buli tiko mai kiribati. Samai kiri aku be tal. Au sabe dia guna ngasi buli mau samai kaulut. Au samai bang oke tangane. Osana volunteer comanda santa na tostungan ko na bakang bauta la ko may buli na dorbo ya oti la ko Guam le sumai salai te sara lei te lotu sarchi ko mbolo mani koro may kiaro kay sota kina bateke na marama na otina aro le sara me rola ko in the Federal State of Micronesia
Sa usibi ngam bagitina ro telo tu mai kia turang ke maraman da sau batamanda. Nanda kita baca da bulangi ena bulo te ka ko tal malakai bula. Dawa suso takana turanga. Kamarotaki ka talitaki na matang ni sani kuan ni rauninda dame mai na nona val ni sor na kalu. Kabang konan tau ni same turanga ni kaku ni ngaluwi ki mami ndai ki mami sawa kaira era sa sirusombo na imbulu-bulu. Singa binaka ni kuan ni mbera ni ngai rongo ti kunan tomo ni kaluwi ka na singa dindai. Tomando toro ti kunan ngonongo na buni nongo matu bali. Me toda ti kunan bosi ni babli binaka na mbula ni belutaki. Tal sulia si kurlo dan di mer kurlo na leadership team na wala basenta associate pastors zone leaders kem ni nangase pati kena songo tu yalon di langoy na wala basenta pinabale mo nang daw wito ko ni binaka pinabale mo nang daw binanu na masu pinabale mo na daw tu se kema mi nang daw kolutu klani singani kuasa oti ti ko ni ngubuna weekenda waro sokole stal tu ko na wangali kolutu na buda ni bengaravi na madha wasatu matanda. Haleluya. Kaya pakati ko batiko no may bola tambu au kerekenda mendana rede tu madanga na wasi ni bola na Filipai na kana wase ndua na tikina tini karua. Wasi ni bola tikina Paula. Ena mata kabina ni singa tindai kau masuti ko mbia tu kelungu na kalau me wasa weekenda ena singa bina kani kuwa wala tiko Paula me nabal ni bebesu ena banua mai Filipai ena banua mai Roma me bal kan kata kira tiko na song-songolo tu ratiko boli ena banua Filipai krer to na media team kere ni bita kita mentangan na wasini wala Filipai na kena wasiendo tingina tini karua kati bango iongo na bewe kani au sabina kata mando kila ni be kata udoko e bagai dori be yau sangai tete kangakina na ituku binaka emeni haleluya au binakata meu bewe sebe kenda na baga samango the reason for it all endo tiko na inaki ni nonda bagambulai endo tiko na inaki ni nonda mai lotu endo tiko na inaki sai ko na nonda mai ndambe tiko na matanga ni singani kuwa ko bagambauta ni tonga baga bina ko Paula ena Filipai na kena wasendo tingna tini karua ni kati ko bango ko ya na be kata udoko e baga dori be yau sanga itete ngakina na ituku binaka ni ngone turango Yesu Kristo. Haleluya. Praise the Lord. Tuna be kanda btiga samu bina ko bagale una soli. Praise the Lord. Wala tiko mo Paula na bewekani na lomani bali bebesu mai Roma. He was under house arrest. Ratua bukiti ko etu oirana obis ni bali bebesu. Tiko boli ko mesa sanga mesa tarovi sa ko no buna uta tiko ko yan ko speli ni ngoni turango Yesu Kristo. Sarakawai bagale buna leni songolo tu mai Filipai. Sarana numi ko bagale sa tega bu mera lomani ko bagale bu na be kasa lago durmatigo e manambuda ni vengaravia na bonua ne lomani vali bebesuya o Paula ko nga indingi tago ko ya me sega ni raida na kala lago durmatigo indingi tago ko ya me raida na kabina ka bia kabatigo na kalu. Praise the Lord. Hallelujah. Tarongo bu nauti ko na vida na singango vida na singa tambu sauti dio tiko na kai tatuki na uto ni yalo ni kalau so ko na non rebalo sui na yalo era yalitu mera lesu mai bona kalau dio tiko na kai tatuki na yalo tamu ni kalau le baka tau to dino no so ko na non ra bale sui mai tarayani na bura ya yalitu kana baka dabari so ko na boss ni baitalai abaitalai kina na ngoni turango Yesu Kristo. Praise the Lord. Namatani singani kuwa ndareda tiko ya ni yana kai tatugitiko na utoni aloi Paula kawai kino Yesu kawai tala kino Paula ko bagambauta be kenda bagandundua yana be kenda menda kawai kina
Menda kawai ta ti ona kai kawai tu kina na yalo ni kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Manandela nindrendre mananona sa besu tu. Gai baka ngataka o Paula nanona na lomani bali bebesu ya menona platform me bola kina. Me bola kina na kai baka tokai na prison epistles. Filipai na Efeso na Kolosa. Konda mai kalonga ta baka levu na baka tau to tiningaw nongo ninda rao ninda mai baka bulai. E na buku ni bola ni Paula. Tabaso so manda bona turanga. Praise the Lord. Dala bai wakani. Levo na ngauna ninda tau laga duruma na nrenre, ninda laga duruma na nrenre kita nimbula na bai singa. So na ngauna sa andan tau tega bu menda raida tonga na kanda laga duruma tigo, da sakani raida tigo na kaya, raida tigo na kalau. No kumasu na matani singa dindai, oi komo na raida na kaya, biya da kaba tigo na kalau na mambula. Semani baka daba na kalau duruma, semani baka daba na kau sotawa, na kalau e baka rau tagiko tiko. E bina kata tiko na kalau me baka tagiko e na buku ni kalebu, so kona kena baka tetei na tutu binaka, ni kospeli ni ngoni turanga o Yesu Kristo. Haleluya. Tapi ko anda tiga samu ke tuna bango, na wekango oi ko sangani tigo baka dalaka. Haleluya. Tigo ike e na matani singo dendai. Tigo na lomani zono, tigo kina na lomani sel. Sana lomani banu lo tu binakango e baka rau tagiko tiko na kalau. Praise the Lord. Lalu tu babalanya nama tadi sini kuah. Bentar baka na numiti ko sa kuah 6 bulan ni na kadi tiko Yesu. Sa kuah 6 bulan ni na muri Yesu. Kati ko bango Yesu na madhi una kena wasema. Come follow me. I will make you. Praise the Lord. Hallelujah. Tunabe kanta butiya samu na muri Yesu. Rabo yakani na muri Yesu e anga bekenda menda na bakatara na kalau me daga kana non tambula. Praise God. Au baba rau tiko na matani singo dindai. Lo mani madha wango. Saga tega bu me research taka tiko na unreached people's group na bese burabura. Gare de tiko na rau tiko e tini kabitu na undolu baka dada. Na unreached people's group ratu na bese burabura. Karau tiko ni Vitu na undolu bagdada resembera sarchunga ni ratarai. Praise God. Toto batae wasabul karua na pasende. Wasabul karua na pasende ni tamata e bura resembera tu ni tarai. Ena baka tau tu tiningonongo. Ko baka mauta yana kaya kawai tu kina na yalo ni kalau. Yana buna enda soli tigo kina. Yana buna enda lago tigo kina. Yana buna sa baka totolo tau tu kina na kalau na kaya da kaba tiko ena baka tau tu tiningonongo. Bala no bala suina yali merale suwana kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Yang anak kaya tatu gitu na utan yalai Paula. Praise God. Kau bang bau tani rauni. Da baka tarana kalau na matani sini kuwa me kawai kina na yalondaru. Mendaru kawai na kaya kawai kino Yesu. Ena matani sini dendai. Hallelujah. Da reda toka na madhiu na kena wase diwa. Praise God. Wase diwa na kena tikine to subuka 5. Kina to lualu. E reda tikine kena ndo nangangan re reda tikino Yesu. Katiko bango ko ya. Na tikine na bosini kalau. Iene sa redi ire na leo bunga sa ya bala tiko na loloma. Ni rasa oda katalambu sese tu me bakana sipi sa sianga na kena itwakatawa. Sanga tukuna beira no na tise peli. Sa lebundina na buata e tu meratamusuki. Sa lailai nga oira me mai tamusuka. O kongo mondo masubu na turanga. Na nona na buata me tamusuki. Me baga lebutaka mai na tamata dagadaka me mai tamusuka. Hallelujah. I have an assignment na singani kuwa. Praise God. Mendarulia di kendaru ni kalau e binakata tiko me baga rau tagiko. Oi komendua nanda utata misuki binaka. Ena nona mateni tu. Praise the Lord. Hallelujah. Ike serega tiko matata na bosoni kalau. That God does not have any power problem. God does not have any word problem. Nakanga elenga tu kina so ikoya natamata metala merbaga ngataka na baka tau tu tiningonongo. Hallelujah. Tulibika anda samu. God want to use you, my brother. Hallelujah.
Vida na bula saoti. Adaka tiko na buli ena loma di tolu na mada wa adaka buli ke wala wasenta. Rala tiko mina na leo ni sokolotu. Na loma ni na vese viti pa bitiko buli ke wala wasenta. Atenta tiko na buli sa kwa na ortoba na ortoba buli na APTC. Kosa ndarida tiko sa ala ko na kena pengrabi verto na tambana. Verto sa tiko ngoi na kornibuli. No do kornibuli secondary. So sarlei vai tabi sorti go ika. Reda tiko na matini tu ni sa andona lenga levo ya tiko na nonda banua sa levo na tamatar sa rangole tiko na bebo no tani. So there is a labor shortage and avanoviti. Praise God. Hallelujah. Sara kawai kina me levo me rebaga bulidi. Dola talakina na bei vonole buli. Buli tarai na bei seviti. Meroni dava. Meroni mitaka sa koya na labor demand. And anonda banua. Praise God. Yana mataka ni sini ko binakata me ukabe kende ndo tuna demand takati ko lomalangi. Hallelujah. It's the labor demand for the kingdom of God. Praise God. Kona kalau e bangarati kona tamata me baga ngataka. Ena baga tau to tiningo. Kau bamba to iko batake ya we nga mendaru na baga tarana kalau semani baga na situation no tigo kina na mataka ni singa dendai. Hallelujah. To lebih kantam tiga samu baga tarana kalau my brother. Hallelujah. Sabara tau tiga na lesson ni ko ngai mbita tiga elo kuna kalau me wasabe kenda. E vida na buli da no se tigo makina na mission field. At challenge takiau kina na kalau na buda na bengarabi na bano makulisa mayap. So if God has to use my life, I have to allow him to work on me. Kaya kami na baka nga takiau na kalau yaw na baka yaw doon me baka raw takiau mo baka raw takiau na kalau me daka na ngumbula. Ko baka mbota ni narani bebu ke beiko batakiau na mataka ni singa dendai. Hallelujah. Praise God. Tu na bekanta batiga samu. Sa kani baka talakana no muti ko na bekango. When God works on us, lima na kaya binakata me daka kina no ngumbula na kalau. Praise the Lord. Kau binakata me wasya bekenda na singa binakata dendai. Kila na ambula ni bebagati se pelitaki engan rebikin na tamata e baka rautaki. Hallelujah. Wasya chiko na itala ya na mataka ni singa ni kuwa. You cannot make if you are not made. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sinra no iko na lako lebe ba tise pelitaki ke baka osaka mandanga ni baka tarana kalau me baka tise pelitaki ko. Praise God. Hallelujah. Sa tiko na bonua enda be ba tise pelitaki kina sa ko na bono ni cell, na bono ni zone, na lo mani songoloto na be singa tambu. Hallelujah. Dalawa man darongo na boss ni kalau. Poso so man bona turanga na mataka ni singa ni kwa. Elima tiko na kao baka mbota. Nindondo no mabaka na kalau me na daga kina beiko. God works on 5 areas in our life. Ndo tiko na bonwango sa ko na mu endurance level. Stamina. Nambula ni bosota. Bata nambula ni murichisu e tiko na kana kau belatai. Hallelujah. Endarun dondo no mendarun na dalata na beyokani. Praise the Lord. Hallelujah. No more endurance, your patience, your ability to be able to be patient under pressure. O Paula sa tiko na bali bebesu. Sabe su kitu. E na bono ni bali bebesu ya. Wasota bole Paula. Na kala go drum na lo mali bali bebesu. Hallelujah. Praise God. Daroga na kena talanoa na matay ni Cornida na kena wasetin kandua lewu sara kale lewu ayado vai Paula waga biriki na batu. Hallelujah. Mokulaki rulaki. Hallelujah. Ado sar na banua bola na sara banua ambika na bola sar ni mati. But Paul has the endurance level to be able to withstand the pressure that is coming. Lebu na kale lebu beta kabana nonton bulan na kalau yo kome na bagaru taki koromanda. Iyo mana bagatara na ngalo kani ni kalau me dada kani no mbula.
Daga ne lomo maladaba. Batana lako ngo na bewekani. Second into 100-meter dash. It is a marathon. Praise God. Tulo bekanta be sam na didi dere na bekangu na didi dere. Hallelujah. Praise God. Dola kaba ko mambula tiko na bata uto tinungo ngo. Hallelujah. So kono baga sama ni nonda. We are strength-minded in a marathon race. Praise the Lord. Daba kami bitangan nonda kau-kaua kanda sakani develop ta na karakter ni nonda mbula ni bosota. Praise God. Hallelujah. Ko endo na tigni mbula baka mbauta ni kalu e binakata mena mbul taki kenda kina. Praise God. Hallelujah. Tolo bekanta pitiga samu na mbula ni bosota. Oklanda mai tiko na lama ni vale totongo. Darai da mai na balabu ni yao ni lau lako sa da lau mai kina na raibotu na soko-sokolotu. We have come this far because there are people who learn to endure the race. Ni kuanda roga tiko sara teko mo merabunau ralako na nonda iluliu na bese burbura meralai bunau tolu na conference na bese burbura elago tiko na ngauna serango maladaba malata so erabo soto mai bagandende so erabo soto mai bagambalabu na ilago ngo koya sa kili kina ba iko bateke yau endondaru mendaru watra na kalau me proses tagi kendaru. Hallelujah. Praise the Lord. Tolu bekanta pitiga samu no proses. Think omatiko. Hallelujah. Hallelujah. Paula sarani tunga na balbebe suya sa balomani koya. Sa ngule da balakadi ngule da balakato udoko sa rochiko ngaika. Yesanga. Na baloya. Sa kay digita ko this will be my platform to touch the world. God is allowing you to go through what you are going through because He is molding you and preparing you for something greater that is greater than what you are thinking right now. Hallelujah. It is by faith and endurance that the prophets of old, they grab hold of the promises of God. En la torre ng bulan ni Bakambauta, en la torre ng bulan ni Bosota. Menta venga rabitiko, en la bukan ni daga ni Turana. Hallelujah. Hallelujah. Toka bagalebu na nondi talangasi. Faith has a twin brother. The twin brother of faith is endurance. It's patience. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sau buona Turana. Dingi taka makabina ka na ibalu ntondo no mabalu kina. Patelebu na ibalu ela ko tungo. Hallelujah. Esang niyanga na numilako ni Bakambauta na kalu. Esang ni vebuke. Ena veka ibina kata na kalu medakaba na numambula. Praise the Lord. O baka samutakan do na singa puno tu kena taltalanga sa katu mango ko. Lebu na ibalu nda balu tikilango. Lusyo nga bang ko na timinibitin na sa bosa-bosa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yan na ibaluya. Nonorto lusyo sa nonorto ini. Orto isang sarang di kala orto na kayo ko lang kadurmat siko. So you go in a negative emotion during the day. Dua nga natatundo na ka. Ambita tayo tumay ko na social media. Kaya sa bakan to bulasar na baka tao to tiningon mo. Tuloy ka anda patiga sa mo. Kau tanto no numulang ka. Kau tanto no numulang ka. Boleh apa? Natotolakan mute murakani, natotolani no mute muraki. Haleluya. So na ibalu sintondo no menta balukina. Na ibalu tondo no menta balukina, na ibalu ni kospeli. Na ibalu membula kina na yalo, merala suwana kalau. Haleluya. Tinggi tak mabina kan no ibalu. O te vita nangono sa talay may kina melay siko birto no tuakana. Kau to tikuna kakana singa ya lakano ko taro ko da bailanga. Oh ko liya de tu maya. Haleluya. Sararere ke de tu. Sa ke tarongo ko nada ba nada ka be ko era watana ibalungo.
not fight a battle unless he knows it put a demands on his purpose and his calling. Walu nga na ibalu ko en don mo balu kina. Na ibalu don mo balu kina sa ko na ibalu ko atek takati ko na mo bubale, atek takati ko na mo purpose, atek takati ko na mo destiny na matakabi na sa dinday. Turbe kanta Dios samu, choose your battle well. Hallelujah. Ele bunanga na nakalo e wadi rolo matu na kando da kaba. Ebe kato do kando mo sulaka sangendo be so takato ko na kamen dalago do ruma. Everything that God does, when God wants to develop you in an area of your life, He will put you in an opposite situation. Masuturanga sulebe dalo binaka. Sakay tako sumay so na tamatawa ka mo singkabo kana no milakalaw at nakalo. Eu tamato me unda ura tu ribe bosoti. Saga lago durma tu so na situation e grande ke gotu na bulan ni tau bosoti. Tu no be kanta mtiga samu. Nada vai koma sulaka. Haleluya. Tu na singa sa take be yang na be kama ibale. Da budo be ngarabi na mission field. Ya orang dini Rose kalalay na nunggu dorbu. Kami singa sini kilau orang jeno lako sale kambang bumai. Kambang bumai, tak nambu rondo tali tak sera nambu. Sini kilau cokor rona boys. Salala cokor nakobati. Kita kanan bunda singa sini baka binaka kita. Pari wina tanga kalau. Enandako ni nogo baka sama ubango turanga. Binaka bale mungwana masula kana ndona gauna. Me ukau tara no mani tuku binaka. And this is the cost that I have to go through. Paso so manda bona turanga. So vai kenda dati ko ikena mataka ni sunu ko ukilani sa vira sanda vina kata menda vir taka tuno nondo tewelu. Praise God. Hallelujah. Au boso tengo na baka sama ni no mbuli ko na kalu. Mold you. Make you because He's going to use you. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kene karuan ni no ka bina kata me daka na kalu so ko no na bukai kenda o kenda menda tamatanganga. He wants to develop the area of strength in your life. Na bonu oraining ganga kina. Your stamina, your ability to hold on to the promises of God in the midst of the pressure, in the trials and the tribulations. Dei tongoi ko na kai kadibi ko kina na kalau. Sana kasa yala tagabai ko na kalau. Hallelujah. Strength. Katiko Paulo berto mai na Efeso. Go bola ting mena lo mani bal bibes. Wala kino ko na kospele la ko berna tiko mena bonu na Efeso. Be strong in the Lord and in the power of His might. Hallelujah. We have to be strong in the Lord. Nabayokani. Tasanda rongo da bagalebu. Nanonda kau elako ngamai kabakain da toso boleh kana serau ni kalau. Hallelujah. Na kau enda bangara bikina. Ena bonu kadibi kenda kina na turanga. It's in the presence of God. Isaiah na kena wasebo sebulu na tikira toso bukandua. Oira era wara gichova era baka ko tekitale. Era dhameda ke merbata man raba ikeli. Era didi sani wadar la tura sani malmalumo. Era mataka binani singa dendai. Hallelujah. Waso sobo na turanga na mataka ni singa ni kwa. Orongo robe kani boleka. Nanomu kau ke nanomu bosota. Your strength and your stamina is connected. Praise the Lord. Hallelujah. Ko ya nga mabatara na kalau. Batara na kalau na biyokani. Praise the Lord. Hallelujah. Nambiti kenda na sona banua. Me develop takina na mambula ni na mukau ko na mata ni turanga. Praise God. Hallelujah. Kena katolu say ko ya the speed of your obedience na no mutali rawa. Ena boso ni kalau.
Ko e vida na tikini mbula ukila. E mina kata na kalau me di belap tak itu na mbula. Praise God. Baladama, oi ko nandun na matay balu kau-kawa. E baka tagi ko na turangan, e baka tao to tiningo nango. Nambula ni londa talay rawa-rawa. At so ni na kinawa serua. Da sarap at yung kinando na italanoa. Kato kinanabos ni kalau, may balati chisu. Samberin no nangaw na chisu. It was not his time. Roto ila ko ni nabunuan, nakapato kay nabunuan ni puno ala ko to kinasay ko na doon na baka mauliw. Kay saleng ka tunaway ni. Sa ocho ito. Kay tunan na boso ni Kalaw. Sa ray bangot, o Mary sa kay boso bango, sa kay tunan bango, werto na tisepeli. Nakataw ko nga ito kuno ko ya, do kita kapakakina. Praise God. Whatever he says, do it. Kaleng kalibu na bulan ni talay raw na baka tao to tiningon ngo. Balatan in the sambula tiyo ko nandun na generation that is so knowledgeable. Hallelujah. Sa kanila. Elevo na nga na. Ningay boso na Kalaw sa ate ko menda rationalize ta kanaka no nonda bakasama bakatamata. Ko bakasam berem-berem kina no nonda talay raw na bikay boso kina bona weekend na Kalaw. Hallelujah. O mere kila na singa tu na bango ko ya. Nakanga tu kuno ko medaka do da kama bakakina. Your miracle is waiting at the edge of your obedience. Dada mana ni Kalaw na nombula e tiko serangan na bugni nomu talira rawa na kai boso tiko na bigo na turang na matani singa dai. Hallelujah. Tu nabi kanta bitiga samo kana kalungo na Kalaw totolo. Hallelujah. Kalaw totolo na kalungo. Praise the Lord. Tentang kai makaliw. Praise the Lord. Yang nak Kalaw totole ay chuko kinana no muitabi, chuko kinana no guitabi. Praise God. Hallelujah. Singa sampai ni no nangaw no chisu. It was not Jesus' time. His hour has not come. But faith and obedience activate takana boso ni ala ni Kalaw. Basi kana taka mana. Balatin indua ya talay rawa. Hallelujah. Praise the Lord. Lebu na kali lebu da sarawata. Non de la kala kabata na Kalaw kila na tigo na singa ni kuwa. Eron inda bakan dinata bakan lebu sara na matakan singa dindai. Kaya singa na non da talay rawa na beka boso kina bekenda na turangan na bulan ni belu taki. Bulan ni bengarabi na lomani zone. Kenda singa ni yadova mai na kaya ta kabatu na Kalaw non da bulan non da matu vale. Ena kabi singa dindai singa lebu ni kuwa. Boso tang na Kalaw. Wasa matasar na no sa lakamay kiname sa wasa biyaw na Kalaw mo sa ambito na tatakabangas di buli. Usa lakamay mo sa may pingarabi. Doon na wasin nung gubakasaman, doon na calculation level sa ala ko to. Yan ay longo, bato niya longo sa rilama, usating ko matuturangan ko na kadi gona naman ni kadi kinanong bula. This is the reason why I was born. Hallelujah. Lago mo hiyaw sa may sota kital-talay may makasawa sa etiko ko yan. Kala namatay din ng good job na singa yan. T-boy. Resign to kumain ko na HOD position. Hallelujah. Sa kilatsi ko na daw na taratsi ko na laban ni Australia. Praise the Lord. Paid salary. 2 weeks salary. $100 in Australia. Every 2 weeks. Yes, I was on a Kalaw. Ko sa akin lang ako na masambit akin ng muda ka. Patubi na katamu bang atagi ko na kinakaw na ko spelling ng wani turang o Jesu. I had 2 options. Whether I continue my way or I obey the voice of God. Praise the Lord. Hallelujah. Yo babri binatakan ni unti kita kami utalira raw na ndomo ni Kalaw na singa. Praise the Lord. Tubuka baka ndo kabang gobiran dini. Totako vici, wadir lama tuna, nak ni bola mai vici.
Hallelujah. But the will of God is for us to be here in Yap. But the blessings of God will always be where we are meant to be. Pastor Sobo na turanga. O boso tigo ko na mataka ni singin dahiya. Kailan nindo ay tigo na lama ni bala na singin ni kuwa. Sando na kai boso tigo na biyo na turanga. Yoy ko sa pamber takatiko. De rei na songo ningo. E bina kata na kalo mo na dakaba kinendo na ka. Bala na daba na bayo kani. Hallelujah. Na kalo e be kautiko dakitiko. Praise the Lord. God is taking you higher. Amen. Hallelujah. Kena katolo na matabi na ni singin ni kuwa. Your skills, tuloy ka naman tayo sabi na nadaka-daka nilingam. Ano mo daka-daka? Hallelujah. God will use your skills. Develop taka na area niyo naman bula. Praise the Lord. Sama taka na kinataw yabu taka na daka-daka mayap. At tiga buto na daka-daka mayap. At tiga buto, nandun nga nang kasilo, tondo vingkarabi bolike, wala basenta. Leo tu ni zone, ni tal-talang boila. Kaya leo sa weekend, na rin kilati ko na zone may kaningyam. Bulan na nga si mesa pati kay Sista Lisi. Seni kuradiri. Hallelujah. Kau tirau ya ni nabuno ni bengarabi sa iko na non raw daka-daka. Tu kapitan ni boli ni Westeleno brada mesa. Kay koti ko ni nakalo nabuno yap. Malingas ni boli. Nono na lako niya. Sa senikila nono raw lako niya sa koti raw tiko na nakalo merau. Lay bebu ke na kena tiga buta kena daka-daka. Ko sa baka duri tingo nabuno Micronesia. Nabuno yap. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Turun kanta Yesus. Your skills. Nomu talendi. Hallelujah. Pami nata tiko na kalau sana ndaung gito binaka na lomi sungguh tu sara tikong ko na bibon na bese berbura. To bitalan to batendo tiko sar mai Georgia. Praise the Lord. Na banu Georgia mai Europe. Sesanga tu ikana no to sungguh ya sa tega buna selo na darbo sa tigo bolika. Atega buna Bible study. Nakalaw sa baka nga takatigo na non talendi. Hallelujah. Balada tigo na non daka-daka. Praise the Lord. Tuloy kanta pati sa mo nakalaw na mga takiko. Hallelujah. The only thing that you have to do is connect what you have to the furtherance of the gospel. Connecta ka na ng talendi, connecta ka na kahit yung barabay ko. E nakapakatitay na tutubi na kaning ngunit turang o Jesu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Tabi na ni singan dinday. Pwede ko na kanakalima ibikan na singan ni kuwa. Napakaraw niya lomo. Tunubikan tabi tayo sa mo. It's your spirit. Woo! Sa umanda po na turang ha. God is searching and God is looking. Hallelujah. At tamataya lo binaka may pakaya ngatakan na kalunan non rambulan na baka tao titingo nanggo. Dakilati ko ng bulan na itebita endo na turang ay lo binaka. Manibakadaba na kay betagi kina non bulan na ndruka na ibalabalada betagi kina non bulan. Hallelujah. Itebita na tamataya lo malumalum na tamataya lo binaka. Sa melim sebul kanduan na rongo tigo na bos ni kalo e kaitiko. Laga mo ko bona kalo sa kay kerbe bosote ko bona turang. Hallelujah. Kay tangi tigo ko kay katuo, Lord, renew a right spirit within me. Hallelujah. Praise the Lord. Renew a right spirit within me. Ibina kata na kalo me connect veiko, se me boso veiko. He wants to connect to your spirit. Hallelujah. Because he is the father of all spirits. Praise the Lord. Hallelujah. Ko sayang akin na veiko batakeo mendo ruba katara na kalo. Ena matakan ni singa dinday. Hallelujah. Klay so na kayo, lao duro mati uran umbulay saw. E baka tarati ng akin nakalo mo lao duro mati umedawa. Merendi baka malumuta kikina na helondaro na matakan ni singa dinday. Hallelujah. Praise the Lord. Baka malumuta kikina na helondaro merendi dawa. Merendi baka yang tagi kendaro nakalo. Kau ati ko na matakan ni singa dinday. God does not have any power problem, any word problem. Hallelujah. Tigo na kaukawa, tigo na kospeli. Ya sangat na tamata. Her kawai tigo na kay kawai tigo na lomalay. Praise the Lord. Hallelujah. Endo na lang kalebo tigo ngo sa ko na
Praise the Lord. Dalago duru mga sona kandendre enta sa tegu menda suka. Hallelujah. So we are in the process, we abort the process. Praise the Lord. Hallelujah. Rada madana Roma na kena wase walu. Na tikina rusubu kawalu. Lalu tuan itu tuku na mata kami na singa dendai. Katiko bango Paula. Hallelujah. Kaito wana bosi kau ninda sakila sa bebu kena kake denga merabinaga kina oira era salomana na kalau. Koira era sakadibi mebaka na kasa na kiti wotitu. Amen. Hallelujah. E bebu keti wana kata udo kenda lago duruma. E bebu keti wana bale bebe subai Paula. Praise the Lord. Baltoko asa kanila kadibi metraira na tiko bole na palace. He was also called to touch those who are in prison. Praise the Lord. Wakasama tati ko na Buddha nebe ngarabi. Hallelujah. Singatambu sando matatatu. Lotu na tini, suka na tini karua, dona kaloko ibal ni bibesu, gayado ibal na tolu. Hallelujah. So vir nanda beto ko ni binakasaranga ko rasa to ko na turu bengarabi na buno kito bengarabi tu kila. Era le kau mai na buno ni bali bibesu. Praise the Lord. Yana buno kadi bikeda tukina na turanga. Praise the Lord. Hallelujah. Kait ko bango na wasini bolongo. Sabe buke na kake denga. Tulu bikanda btiko samu na kake denga. Ken balen todo no marau tiko nandali ni no munrenre mo babi ni binakatiko. Hallelujah. Smile nga biko anda btiko samu smile nga. Praise the Lord. Todo no manda kay Paula batay Silasa. Na daga chin kao no nanga na rosa ambiu kina lalo mani balisor rosa kay dawa. Rosa kay sere na baka binaka. Sere na baka binaka sa ya babala lo malangi. Sasa kure na vai kato do kwa sukira tu na singa ya. Raus basika na bulan na singa ya na bali bebes. Praise the Lord. The sound of praise attracted heaven. Sautana ni na vai kato do kwa sukira tu. Va bibi na katana kalu na kaula do rumatiko. Why? Because God is molding you and making you. Why? Because I choose to be a disciple. I choose to be a follower of Christ. So I have to allow the process. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Batara na proses, batara na kalau. Rau na ilom. Hallelujah. Praise the Lord. Kati ko bango na tikini wasini kalau na kina rusu bukadiwa. Kati ko bango. Ia ko ira kede sakilai ira eliu kokoya. Salesi ira eliu mera tau wata kena lubeni kalau. Pati kena lubena. God is processing us to be like him. Hallelujah. Kendaru mendaru toba mendaru udia na Kristo endaru ngaraba ena beisinga. Hallelujah. Ndona bosa lutitiko ena lomani madawa eda tukine kena buli kati bango Dr. Leonard Lewis kati bango koya. We not only have to present Christ, but we have to presence Christ. Praise the Lord. Kemenda sega walnga ninda tukuni chisu ya menda baka matana taki chisu. Ena nonda ibala nimbula ena nonda ibosa ena besi na kata udo kenda kaba menda baka matana taki chisu. We presence Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ubang bau taya na kasabi na kata mga lewu na tamata na mga tao tiningaw nanggo. Hallelujah. Ano nda baka takilay chisu ena bay kata udo ko enda kaba. Dawa binatang na kalu. Allah mo ni sungguh tu binakonggo. Amen. Ni solibe kenda na opportunity menda matana taki Kristo kina. Chico na global compassion. Hallelujah. Venga rabi lewu ataka tu nangona ni global summit. Hallelujah. Chico may nande uga rongoda tigo ni talano. Sandona kanonra talitaka kamarutaka na venga rabi totoka daka na lobo ni bunongo. Hallelujah. Praise the Lord. Yana kaya daka batigo na kalu. Yana buna ndaru tikina na lobo ni sel.
Hena bulan daru tikina na lamani zau. Hena bulan daru tiku nin dona raibo tulebu. Taratu na buru-buru ni sikali kuah. Hallelujah. Because God is molding us and making us. Hallelujah. Ana buku nondra bakalu suna yalo merelesu wana kalau ena singa bina katenta. Dasa tu dak na mata ni kalau na mata ni singa ni kuah. Hallelujah. Singa ni balabu na bosu ni kalau na singa ni kuah. Hallelujah. Di baru mo tindia tiko na baka samango. Bina katanga me wili ka weekend na tsoni na kena wase ba. To sobu kalima. Kati bango ndo sa senga mbega ni tukuna ni sebotiko e vana bula menga ia na tatamusuki. Raida au sa tukuna beke mundo ndo bere ya kimanda. Ka raida na were era sama tutu meratamusuki. Hallelujah. Nogo maso ni kuwa ni kalo na sule beke ndo na bagaro ni alo. Menda raida na yalo e ndo metamusuki. Praise the Lord. Wosa tiko chisu bertono na tisai peli. Lestu mo yorto na tisai peli na bangara baksinga lebu sana ba ngara kakana. Orto lestu tiko mai orto sa lestu tiko mai bechisu. Sa oti na beitala no na chisu batay ko na marama ni Samaria. Sa taray ba lebu no nambula na marama ni Samaria ngo. Sa ngangano ko e melesu. Male kadima mana watina katukuna ber tiko mana koro. Hallelujah. Sa ko na nonra la ko mai mermere na mesaya. Na bambula. Praise God. En andala ni beitala talaya takos tortuna tisepeli. Kay tarabango chisu ndo sa senga mbega ni tukuna ni seboti ko evana bula menga iya na tatamusuki. Orto na tisepeli orto muri chisu tu ye baka yang tunga na karto reida. Orto reida tunga na kaisau. They were just looking at what they need and what they need to acquire. Na kamer to marokin melolo bilakina. No to mbula sau. Yesani kila rotonyo chisu e kawaitiko. Sa kona kana bambula yo Samaria. Hallelujah. Rabe kan yana bakala kale wendora ni dakaba ni dagaraba tu na kalau. And dagaraba tu na kalau sandare tu na kamen to lawa bilakina. Da sangula daba. No ndo bule no ndo garaba na kalau bilakatra kalau kada men da kawaita la na kai kawaikina na lona. Praise the Lord. Hallelujah. Ronduindui na tamata bagayango kena tamata bagayalo. Hallelujah. Praise the Lord. Jesu ni right ko na mata bagayalo. Woo! Samaria taudo ko sa tugo. O ko na maramango Samaria taudo ko sa tugo. Hana ba tu sa batanga ba tu sai kena taltalai. Nangono sa bos kina bona turanga. Ba ti sipilita kana na maramani nang gelendamgo. O nang gelendamu sa tiko. Ena matani sikonta ba bibina ka sa otingo tol lembaki. Hallelujah. Nangelenda musati ko na lo manibale. Ena sige bina kan dindai. Praise the Lord. Hallelujah. Nagu maso na matani sige ni kuwa ni kalau na lubatan na matabule tuitui na nonton tuipa matanda na matani sige dindai. Kaya na rai bagayalo na rai tukina na kalau. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Unang andurikina na matabi na ni sige dindai. Dalam may bona turanga binabale bona matakan ni singa ni kuah. Binabale bona kalau na mani bosa. Binabale bona ngono binakaunggo turanga. Pabri binata tiko beke mani na kalau na kai kawai tu kina na lomani. Ayalo merabagalu sui meralesu beke mani. Ya na bona turanga he. Dingi taka kira turanga na president din sokolotu nang tika bulele ya. Membeauty melaw na bese berbura. Terana network tau turanga saya do mane singa ni kuah. Sa rede tu na klona kena terai na bura-bura ni siga bina dai mami sababri bina na kloni mami sambula tu kena ngona o bina kata na klo moni terada ke lebu tale turanga merata yambe merata tombale turanga na klona platform ya kena kau na gospel ni tu bina ngona turanga Yesus Kristo ena mata bina ni siga dai turanga bina bale bina kloni na bole na loiki mami na mata ni siga dai o sikiria baba kandala mondera basaya. Sekete bebe kuria la baba bashadi. Jesus. Naboy kani na matang ni singa dindai. Hallelujah. Ukilani rongoti ko nan domani yalo tambo na matang ni singa dindai. Hallelujah. So kenda. Don't quit your moment of process. Kalau abagaro tagi ko tiko na matang ni singa dindai. Hallelujah.
Unong anturi kina matamna ni singani kwa kaya kau tigo ike boso bego na kalun dombe kana ka sa boso tigo ni na turanga ngai talain rende to kino baka beratiko o singani to ni klani ko sa baka berai lo malangitiko matamna ni singani kwa au sureti ko na wekangu haleluya lako mai ndona Joseph atiko ike na matanga ni singani kwa haleluya tigo na tatanda ni kalon no mbula lago rumah senang ona muto lago rumah senang ona ni rawa bili raki bos taki rukaki haleluya yana tak kadini kalau na nagini kalau na tu ni kalau setiko ngana no mbula matanga ni singani ko na kalau bina kata me baka yalgo anga tagigo na kalau bina kata me baka ko tagigo na matanga ni singani ndai haleluya roti ko na kadi na matanga ni singani ko kaya baka tigo ikeo kila ni kalau proses tagigo tigo na buni lona daka ndona kale be kadibi ko tigo na turanga ona we kangu ngona no mataka na mataka ni singa dai haleluya ngona no mataka ve bako kota ke kona kalo praise the lord wakila na ibesu wakila haleluya ni tatandre lebu na kana mataka ni singa dai ko to mena no mulenga bona kalo no mataka ni singa dai ilago na sere ni baka tamba na mataka ni singa ni kwa surete kenda menda lago mai bona turanga haleluya na mataka ni singa ni kwa haleluya thank you Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Kawai tikoli, o kawai tikoli, o kawai tikoli, na kai kawai kina la malai. Oh, yes. Terbawa ngana lewa na kalau reni bakatakan nama mula. Kalau reni bakatakan nama mula. This is your moment. This is your hour. This is your opportunity. Come. Tosamay. Kalau na pakatakan ng mula. Oh, yes, Lord. Jesus. Magkilala yung lumo ni Bengarabi at di ko na matakan ni Singa Dayday. Hallelujah. Oh, sa pangaraw takiliti ko na matakan ni Singa Nikua. Oh, God is working on you. Haleluya. Surat nyira to nang kasih, surat nyira to leital tala. Tani singa dendai. Haleluya. God is calling you to reap the harvest. Haleluya. Bakayo matanga buona kalau na buno turikina. Turango yaungo. Hallelujah. Yes, Lord.
Yes, Lord. Hallelujah. Sasolia. Hallelujah. Iyo turanga. Yes. Gorna ni mami tangi, gorna ni mami masura kalo. Iyo turanga. Ko ento nambula rini bangataka. Ento nambula turanga ni rani deguba. Ni baka ko wataka turanga na mataka ni sika dai. Kau mana ni ada mani Yesus. Yes, Lord. Hallelujah. Una ngaturikina baka iyo bona turanga. Soli ko to do turanga kono no kumbula. Soli ya uwe kemani. Yes, Lord. Mold me, make me. Oh, turanga na kau mana ni ada Yesus. Hallelujah. Kono ngondurikina na mataka ni singa dendai. Hallelujah. Yes, Lord. Turanga binabale unon rambulan na lube muni. Yara sanduri na no muni sera uni singa binaka dendai. Binabale turanga na taka dia lomuni. Ena non rambulan na singa binaka ni ko. Binabale ndona turanga ndona marama. Ndona dorbo etiko na mataka ni singa dendai. Lord, I pray that you'll mark them for eternity. Mark them for kingdom purpose. Mark them for kingdom assignment. In the name of Jesus. Pono daba ratiko kina na nonra process nonra lago batike kemani. Au sama suni na beba rera taki na lonra na mataka sika dai. Sama suni na beba koko taki. Au sama suturanga ni na ngubira na ilumo bau. Na kau bau mai be kemani na mataka sika de kuwa. Mera lago kina na no maninganga. Mera kila turanga ni sika di badala kana be kare lago druma. Na be kare so taba na lago ni matubo vale. Nonra lago na be singa. Turanga ni sana kita wati tuwe na mataka sika dai. Oh, binabalevo turanga. Na ilala ko na kiti mai lomalangi. Binabalevo na veda latia na sana bakatamata. Turanga vai kemoni endonu. Bela doni bila kata moni vai dora endola kalevo na nonrambula. Ena bakata to tiningo ngo turanga. Binabalevo na matabina ni sio dai. Binabalevo na veva koko tigivo. Ena matabina ni sio ni kuwa. Datiko ngana nona isera usabana kalo na matabina ni sio ni kuwa. Au ngandraba meu. Baka ungeti kenda na matabina ni sio dai. Rabe kani kama kau tigo ikena mataka ni singani kuwa wakila ni malu mutu na mambula ne be kani batake Yesu tani singani kuwa kawai na elo ni kalau be ko na mataka ni singani dai tigo mega ike to mega na saber ni to na ngalo sulir no mambula bona ngoni turang Yesu Kristo. Hallelujah. So tigo ikena mataka ni singani kuwa kai tigo taltala. Eu vina kata na kalo me banga kata ki utalanga na bata to tiningo ngo eu sini klame do kama badaba na matani da bukala na bekangu lawa mai sole na no mumbulo be Yesu en mata vina ni singa dendai. Hallelujah. Oh, the power of saying yes. Sak pakila balebu na ilaw hongo. So ni gule da ba ndua en dona singa lago bikino taltalanga se leso me mission film my Africa. O se bulitikina na Advanced College. Dambe to kondo Green City taking gona sango mawi. Sol report total talanga so vakila tu na lala din dia longo. Hena matan dia longo sare lo mau kati mo turang. Ho bina kata mo libanga ngata kiao. Singa ya usiro so mai na lo mani bunongo. Wabli bina tana close the power of saying yes just in one service has led us to many more yeses. Lebu talana kata kabana turanga. Kaya ka iko ya na we kangu. Laga tu weekend na ser ni bada damugo laga mai au suretiko laga mai be Yesu na mataka ni singa dendai bikai mbeka nan ruka bala da lesu mai be Yesu na kalau bina kata be bako ko tekiko solimbula na sol tala na mbula be Yesu na mataka ni singa dendai. Hallelujah. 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 Yes. Yesu menomo na mataka ni kuwa Ika itu mbeka nan ruka luma lawa mai na wekangu lawa mai tua mbeka siromai waragi kolo malanya mo siromai. This can be the beginning of a beautiful journey that God is going to do in your life. Terabo ngana lewa. Tani kuara ni no mataka.
Baka iyo may Jisu. Baka ndo tali. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Roni no mo Jisu ay matakan ni siya tayo. Oh, yes, Lord. Sama taka rono ndolu kadiwa usanga vole ni tiana lo mani tungo alago tu endo na kadi ni sol limbula ngai yambe mai endo na turanga oi sol limbula sila na mbula be Jisu 5 minutes after that kima misabe ka wena mochuri sa kadi bino no mbula bona turanga patani singa tenda iba ndo tale sin bila kata mo bagare ko Obina kata mo awe taki ko nga nawe kango na matakan isang dinday. This can be a 1-minute call, but eternity is in it. Hallelujah. Duan beka. Wakila tiko elong ko endo tiko ken na matakan isang dinday. Nawe kango kuni bakang beren ta. Langa bakan duan ang tali sergo bakan duan nga. Kaya bakaw iko ya sirmay na matakan na isang dinday. Hallelujah. Jisu meno. Berna kayo tama bigyan na matakan isang ko. Jisu menunggu. Jisu menunggu. Sotavia uniwakasanga. This is your moment. Paso sa turangan. Hallelujah. Kulibado la kataka. Kaway taka na kalaw na alom. Hallelujah. Tapos susotang naturang non rambulan talay raw-rawa. Awe kandar tiko na matakan isingan denday. Kimdo na tating ko bayalo na matakan isingan ikwa. Hallelujah. Kira-kira to na matakan isingan ikwa. Bidang na kamen to na bakandinata na bunyalo munisay. Jesus non tutura non kana bos ni kalau kaya kain tapos to sana bunya londa. Kapag bauta yo Jisu sa turang ento na bulo bakakina na matakan isingan denday. Hallelujah. Nabos ni kalau kata lengan yang saya bala na tamati kenga. Sa sengan yodo baro na bikai baro takina na kalau na matakan isingan ikwa. Do matiki okay na masungo. Maswatiko kina masungo turang Jisu. Au sala ko may beke mani. Au sakere ke mani. Ni bosoti au. Nungumbulo en ruka. Nungumbulo bala da. Au sala ko mani kuwa. Au sabe butu ni taka. Kau sandingi taka. Ena matakan isingan ikwa. Usulia na nungumbulo beke mani. Turang Jisu. Ni durumai. Main dambe ni belu takina nungumbula. Sa nunggu turanga. Kanunggu ibambula. Ena singan dendai. Katawa mundo. Turanga binabali bu na matakan isingan ikwa non rambulan na lube mani. Sabab ni binatabe kem ni nambulan ni onor talay rawa kapag iyo. Kina no mani bosa na matakan isingan dendai. Turanga sama sunin na kay toko nira. Waka ko tagira turanga na klo meron tumuda ke meron tamata kawa. Tamatanganga ni bikilay matagay kemani. Bangata non rambula turanga na baka tao tiningon ngo.
me bakalan langi ka bakadere kina na damuni ena matangani singa dendai bina vale bina lotu bina kana matangani singa ni kuwa bakalunga tatu ngani sunga lotu bakalunga tatu turanga non rambula ba ndondo ke sara na tigo rawa na loma ni bala na singa ni kuwa na klo bina vale bina bakadengo singa ni sila rawa bura turanga na klo na singa na dendai non vai to koni ne loma ni na lotamu na vai bako kotaki mengai ne mami bata na matanga bina ni singa ni kuwa ia mekakua seranga ni mundu amen. Haleluya. Surat ikanta dorinto murir to ngana wekanta to chiko na mataka na singa dendai. Usirat to ngana tamata nikalu. Praise the Lord. Dan baro mendana terus torendano soli. Meto tala ditikina na vitamani. Disembera indona tuku me tunjebe kanta kata na turanga. Indona masu na lakotiro all night prayer na singa lotu lebu. Na tebu tuna dio na kaloko na kabi dan kai dapat cikgu ni sa kinda na mataka kio turanga motangane manda lakomai umai tiku na solingo ena masungo emeni ya kerton do torisol marto lakomai arto tiku na vitamani ne tal malan da kila cikgu na katul sobul ni singa arto sana bimbi tikina marto sana buka ke Brisbane arto na buka sari Palau orto ne oati kena balelai merto nanggalai buka sara yep na bonu orto bingkara bitikina sai tobo tungani lo mani vale ni ngole chuko na don na ngone lo mani vale menta taure don sulsuli ken man vale ni sasu ko tungna lo to bekan singani ko na langana serengo onda rani siro ngamai da mai tia mandana sulsuli terbi tamani orto tungbengo tal mala bote ke rendini mai dolong mai Nanti tinggal batai kerto nangone. Kerto lang mai. Doa pasal sober tu. Kerto leto langone kerto sudu sabtu ngamai nambudan ni bingkarabi mai yep. Ko yang ngonon dia sangkai mai sudu cukai bici da dalam main da mai tau dan ton sul-sulin da bless ta gira tu manda nir to na lako tike Brisbane me lebu na ice cream to ngunu barati na ngone sember ni to lako na buda ni bingarabi sasu ko tin lot kan da tu da kersa da siru ngamai da mai tema da na ite verto kira to na ser men dom da na sere bal binaka da tala dir to chuna vitamaningo na kaua nikalo mai lang na sere da siru mai da mai tema da ite verto na vitamaningo Esenga sara ni tamata membao ile na bako chiova